¿Qué tal, mis amigos de la terraza? Bueno, les cuento que hemos llegado hasta acá a un estudio de la ciudad de Cali porque vamos a ver un pequeño ensayo de una orquesta maravillosa, una orquesta del Pacífico, de la que nos gusta gozarnos. Así que vamos a entrar y miramos un poquito. Se llama Orquesta Mi Raza. Vamos a mirar de qué se trata.